Usuario di 24ora.com, nos ta aki for di Sasakiweg, awendia yama Avenida Nelson Orlando Oduber, pa motibo cu algun rato pasa y algun biaha caba nos a keda notifica di algun situacion peligroso door di automobilista cu ta frecuenta den e caminda aki. E situacion ta asina cu ya caba for algun siman pasa a habri e un pida di e rotonde di Palm Beach, pero esaki a pone cu DOW mester a habri un manera pa asina aki trafico por circula for di Palm Beach richting pa San Miguel y tambe viceversa. Esey a pone ora ey cu a opta pa haci un sorto di bypass riba e caminda cu ta haci el un poco peligroso, pa cual automobilistanan a tuma contacto cu nos como media mas grandi na Aruba pa asina aki trece dilanti na e autoridadnan concerni, mirando cu ya caba den algun apenas algun dia a mira of a hera sosode accidentenan basta serio. E situacion ta asina cu e trafico cu ta bin for di direccion di e rotonde nobo di Palm Beach lo tin di duna of baha of baha su velocidad pa ora cu e trafico cu ta biniendo for di rotonde di Bubali direccion pa rotonde di Palm Beach cu ta desea di drenta den e trafico cu ta bay pa direccion di De Mil di banda di e cruzada di ex House of Cheng, nan lo tin di bay merge of bay drenta di manera di un invoegstrook y asina aki no pega tras di e otro trafico cu ta biniendo su tras. Situacion aki ta bira uno poco fastioso mirando cu e ta bira algo peligroso ya cu hopi biaha e trafico cu ta biniendo for di e rotonde di Palm Beach direccion pariba ta e ora ey tin di bay tene cuenta cu trafico cu ta probando di merge den banda links di e caminda y esaki e ora ey ta pone cu e chofer cu ta probando di merge tambe no por subi velocidad of bay hopi halto y hopi biaha bo ta haya chauffeurnan hasta cu kier bay direccion House of Cheng e ora ey ta pone nan signal light y warda un chance y asina aki nan pasa pa bay den direccion di De Mil pas e ora ey ta haci e trafico mas peligroso ainda. E automobilistanan cu a tuma contacto cu nos ta hopi preocupa mirando cu e situacion aki ta haci uno cu hopi biaha e automobilista no ta wak bon door di e spiel debi cu por ta algun auto cu ta mas abao cu normal cu tairanan low profile ta pone cu e ora ey e berm cu a traha temporario di plastic mei di caminda color oranje y blanco ta obstaculisa hasta e vista e ora ey ta haci el un poco mas peligroso cu e ora e automobilista por ta ta tuma un chance. Sin tene kuenta ku un outo ta bin su tras riba velosidat haltu i por pega tras di e vehíkulo aki. Esaki ta pone e situashon bia mas peligroso ku outomobilistanan ta remarkando ku ta pidi outoridatnan konserní reevaluá kiko a hasi aki na e bypass na e kaminda i ta pone ora ei si por tuma medidanan nesesario pa wak kon por ahustá esaki pa hasiel e ménos peligroso òf opta di hasi e detour di un otro manera. Yamado ta keda na DOW pa analisá e situashon aki, un situashon bia mas ku outomobilistanan ta konsiderá peligroso den dia, imaginá bo den oranan di nochi, imaginá bo ora ta fin di siman, sigur ku tin e siguiente dianan venidero, nos lo tin di wak kiko ta bai sosodé, pero promé ku algo lamentabel tuma lugar e usuarionan di 24 ora dot com komo tambe outomobilistanan a bati na nos porta pa asina aki nos hala atenshon di nos komunidat pa ora por pasa riba e kaminda aki. Paga tino riba tráfiko pa asina aki evitá kualkier desgrasia i un yamado tambe na DOE pa asina aki analisá un biaha mas i kisas rekapasitá kiko ta e desvio ku a hasi aki den e krusada banda di ex House of Cheng. Huntu ku Theodor de Jong, ami ta Marcus Espinosa pa 24 ora dot com, nos ta e promé den notisia.